Salarionan ta sigui subi na Hulanda di forma drástiko, pero kosto di bida tambe ta sigui altu. Rònt industria i komersio hulandes, den práktikamente tur sektor salarionan ta subiendo. Esaki ta resultado di entre otro diferente negosiashon entre dunadónan di trabou i sindikatonan. Pa e aña aki, salario di ámtenarnan hulandes, partikularmente bou di ámtenarnan di Reino, ta bai mira un oumento di ocho pa 11%. Salario di ámtenarnan di Reino a subi na luna di yanüari kaba ku 1.5% i na luna di yüli e ta bolbe subi ku 8.5% plus 50 euro adishonal pa luna riba nan salaris. I tambe bonus. Na total un oumento di 11.5%. Den e sektor di logístika tambe salarionan ta sigui subi. Empresanan manera DHL a anunsiá mas oumento, mientras ku PostNL a yega na un akuerdo ku sindikatonan pa subi salario di postbodenan ku 19% e aña aki. Esaki ta bin riba un oumento di 9% ku nan a haña kaba den transkurso di aña 2023. Diferente fondo di penshun tambe a anunsiá oumento di penshun, mientras ku sueldo mínimo tambe bolbe subi ku 1.2% na luna di yüli. E trend aki ta andando ya pa un aña i mei kaba. Na aña 2023, Hulanda a mira un oumento salarial di mas grandi den 40 aña i e oumento ta kontinuá den aña 2024. Pero tur esaki no ta nifiká nesesariamente ku e kalidat di bida i forsa di kompra a bai dilanti. Esaki pa motibu ku kosto di bida tambe a subi drástikamente durante e último aña i mei. Den tur e oumentonan aki ta únikamente den e promé kuartal di aña 2024, nos por bisa ku salarionan a subi mas ku e preis di komestibel. Pero si nos konta bèk for di prinsipio di aña 2023, te ainda tur e oumento salarialnan aki no ta kompensá kompletamente pa e inflashon. Pero negosiashonnan ta kontinuá i akuerdonan nobo ta sigui garantisá oumento struktural den salario den diferente kaso te ku aña 2025. Un desaroyo ku ta, por lo ménos, den e bon direkshon segun sindikatonan na Hulanda.